Vawizan ditsakna hlu tak el pekin ka um a, lawm ka ti a, mi petu kohran ṭhuoituhai le ei Pathien kuoma hmasan lawmthu ka hril ni sien la. Tukum ei thupui hi Isu Krista hung nawkna ti a nih a, zan hni ei lo inchuk ta a, vawizan hin thupui ṭhe pathumna, Isu Krista hung nawkna ding sanhai ti kha ei inchuk tlang ding a nih a, point paliin a um a. Isu Krista hung nawkna thu hi Bible-a tam tak an ziek a, mi thiemhai khawmin ngaidan chi dang dang an nei a. Chun Pathien thu laia chun thil la hung tlung ding eschatology hi hril phur um lo tak el. Bible hin fie fak faka a hril lo. Chu huna chun, kha huna chun hung tlung ding a nih ti fak faka a hril lo hi tam tak el a um a. Chuleiin chun a bikin hun la hung tlung ding thu hi hril suol pal khawm inlau a um a. Ziektu tam tak el khawvela khawm mi thiem tam tak an um a. Chuonghai khawm chun an ngaidan an ang vawng naw a. Ngaidan inpersan deu deuhai khawm a um a. Chuong lai chun a khaw taka man dik ti khawm inchuk mihai le tiem mihai chun ei hriet ka ring a. Chuleiin chun vawizan khawm hin hrietna mawl takin Pathien thu hi ei hril hlak a. A bikin mihriem ngaituona mawl tak el thil hung tlung ding hre lohai ta ding lem chun Pathien hi hriet seng ruol a ni naw a. A thu khawm hi a ropui a, hriet seng ruol a ni naw a. Pathien thu ei hrietna hi chite chau tuipui lien tak el a um a. Chu laia chun ei kut chal ei sukhuo a, far khat a far kek a, Pathien le a thu hi chu ang chauha tuipui lien tak anga far khat chau hretu mihriemhai ei ni leiin, vawizan khawm hin ei hril suol naw dinga ei ngai ta, hi laia an ziek ang hin ei fe deu ding a nih. Chun Isu Krista hung nawkna ei ti hin, hi laia ei subject ziektu le tukuma ei thupui hin ei tum tak hi khawvela hun rinum nasa tak el a tlung huna Isu Krista hnuoiin rorel dingin a hung nawk ding a nih ti hi ei hril tum tak a nih ti kha ei inhmai naw a. Chuong lai chun Isu Krista hung nawkna chungchang thu hi Bible khawmin eini ringtuhai ta dinga mi thienghlim lawr a hril a. Chun mi thienghlim lawr zoa Isu Krista, a ṭhen chun sawng khatna, sawng hnina ti damin an hril hlak a. Sawng hnina hnuoia rorel dingin a la hung nawk ding a nih ti kha ei subject-in a hril tum tak a nih ti kha chu ei inhmai naw a. Chuong lai zinga chun mi thienghlim lawr khawm kha eini kohran Krista mohai ta ding chun hun poimaw tak el a nih ti kha ei hriet ding ni sien la. Le Pathien thu innghatna ding tam deu um a, chu hmun hni ei tiem ka nuom a. Genesis bung 3 chang 15 le chun Johan thawn khatna bung 3 chang 2-na hai hi ei tiem lang ei ta, danghai chu a ṭul angin ei hril ding a nih. Inṭanna bung 3 chang 15 ti mei ti. Nang le nuhmei hi indotir ka ti cheu a, i thlahai le a thlahai khawm la indotir bawk ka tih. Ama chun i lu la sukthitling a ta, nangin a kekhawng la sukthitling i tih, a ta. Johan thawn khatna bung 3 chang 2. Dittakhai, tuhin Pathien nauhai ei na, iengtin am ei um ding ti chu a la inlang hri naw a. Ama a hung inlang pha chun ama angin ei um ding a nih ti chu ei hriet. Ama chu a um pangngai ang takin ei hmu ding a ni si a. Lalpan a thu malsawm raw se. Tawitein ṭhangpuina ngenin ṭawngṭai ei tih. Mi hmangaitu le mi lunginsiettu kan Lalpa le kan Pathien, ram buoi taka um ni unlang khawm, kan ram thu a dam, kohran thu a dam, annawleh sungkuo thu a dam, iengkhawm inkhawm theina um loin September beiruol vawizan ni 3 zana biekin hawnghai kohranhai nangma thu le hla inpawl tlang thei dingin hun ṭha tak el mi pek a, lawmum kan ti, lawmthu kan hril che a nih. Hun la hung tlung ding chungchang thu Isu Krista hi a la hung nawk ngei ding a nih ti thupui hmangin zan hni kan lo ngaithlak ta a. Vawizanin kan Lalpa Isu Krista hungna ding sanhai tawi ti tiin kan hril tlang ding a ni a. Lalpa, kei khawm hrietna mawl tak el ka nih ti nangin i mi hriet a, hril suol lo dingin mi ṭhangpui la. Vawizana hung khawmtuhai inhlawk taka i thu kan hrila kan ngaithlak theina dingin i thu malsawm rawh tiin Sandamtu Isu hmingin kan hni che. Amen. Isu Krista hung nawkna ding san hi eini mihriemhai khawm hin mimal tin khawmin ni ngei ta, chun a sungkuo khawmin ni sien la, a kohran le pawl ang khawmin ni sien la, mihriem hin thil ei thaw hrim hrim hin thawna san ei nei a, chun fena san ei nei a, thil ei hril khawmin hrilna san ei nei hlak a nih. Miin san nei loin thil iemani a thaw a, san nei loin khawlai hmuna amani a fe a, san nei loa patling le nutling a tham ral mei mei chun chu mihriem chu mihriem mi ang lo, mihriem pangngai phak lo ei ti hlak a nih. Chuongchun mihriem khawm hin, eini mihriemhai khawm hin, thil ei thaw hin thawna san ei nei a. Chun Bible pumpui khawm ei en a, ei Pathien hi Pathien ropui tak le iengkim chunga thuneitu, san ṭha tak neiin thil a thaw hlak a. Genesis-a inthoka Pathien chanchin ei hmu thei dan le Thupuong suo chena hin ni sienla, Pathienin a thil thaw reng reng hi san neiin, tum neiin, chatuon mi a nina angin, fel takin thil a relin a thaw hlak a nih. Chun Isu Krista chungchang thua khawm hin ni sienla, san fel tak Pathienin a nei a nih ti a chieng em em a. A san chu nakie ta ei tiemna khawm khan, Isu Krista a la hung ding thu Genesis bung 3-na khawm khan fie takin a mi lo hril pek a nih. Chuleiin chun Isu Krista a hung nawkna ding san hi tam tak el um sienla khawm, vawizan ei subject hin poimaw deu deu el, point pali a hung hril a, chuonghai chu ei hril tlang ding a nih. A pakhatna chun Isu Krista hi ieng leiin am a hung nawk ding a na? Pathien thutiem a ni leiin. Pathien thutiema chun Isu Krista hi a hung nawk ding a nih ti hi chieng takin hrilin a um a. Chuleiin chun Pathien thutiem a ni leiin Isu Krista a hung nawk ding a nih. Genesis bung 3-na kha ei tiem chun mihriem tlukna thu ei hmu a. Chu laia mihriem tlukna chun, Pathienin mihriemhai chu an lo tlu ta leiin a hmatiemin Adama inthokin ṭawngsie an phur a. Chuongchun nuhmei ṭawngsie an phur a, rul, Setan ṭawngsie an phur bawk a. A tawpna taka, nakie ta chang 15 ei tiemna khan, poimaw em em el, a ṭawngbul tieng lem chun proto-evangelium an ti a. Chu chu chanchin ṭha hmasa tak, the first gospel ti a nih. Chu laia Pathienin a hril chu, i tla le nuhmei tla, rul tla le nuhmei tla indotir ka ta. Rul tla chun nuhmei tla chu a kekhawng sukthitling a ta. Amiruokchu nuhmei tla chun rul tla chu a lu a sukthitling ding a nih tiin a lo hril a nih. Chuleiin chun chu thutiem chu a fe pei a, Malaki bung 4 chang 2-na dam, Mathai ziekahai le Luka ziekahai khawm ni sienla tam tak el a tla Isu Krista hung insiengna le a tlahai peia damna ei la chang ding thu Bible hin chieng takin a mi hril pek a nih. Mihriem hin thutiem ei nei hlak a, mihriem hi famkim lo ei ni leiin, nuhmei le pasal khawm innei dingin biekin a intiem hlak a, dam sunga inṭhe ta lo ding ei ti a. Mihriem thutiem hi chu pel chang ei nei hlak a nih. A changin chu chu thaw ngei ngei ka tih ei ti a, ei thaw naw chang a um hlak a nih. Amiruokchu Pathien thutiem ruok chu an pel ngai naw a. Pathien thutiem ruok chu iengkhawmin a dang zo ngai naw a, a thutiem a sut ngai naw bawk a, Pathien thutiem chu a nghet a nih ti ei Pathien thua inthokin ei hmu a nih. Bible-a hin hrillawkna tam tak el, a bikin Thuthlung Hlui hun tienga hrillawkna tam tak el ei hmu a. Isu Krista chungchanga lemin chu hrillawkna zawlneihai hmang damin, a naw leh David-hai hun lai le Sam ziektuhai hun lai, Mosie-hai hun lai chena inthok khawmin Isu Krista chungchang thu hi hrillawkna tam tak el ei hmu a nih. A hung hmasak kha, a hung hmasak chungchang thua mi thuhmahruoia ei lo hril ta, Bethlehem-a a hung pieng ding thu dam, a naw leh sabengtung chunga a chuong ding thu dam, mihaiin an sawisak ding thu dam, le mihriemhai ta dinga a tuor ding thuhai tam tak el Isu Krista chungchang thu hi hrillawkin a lo um a nih. Johan bung 14 chang 3-na khan, in ta dingin hmun siemin ka fe ding a nih, chun in ta dingin hmun ka hang siem chun hung kir nawk ka ta, ka kuoma lang ka ti cheu tihai dam. Ei thupui innghatna Thupuongsuok bung 22 chang 12-na, ka hung vak ding a nih a tihai dam tam tak el zawlnei lekhabu thuhai chu a tlung pei ding a nih tiin ama Isu Krista ngei khawmin Mathai bung 26-na chang 56-a khan a hril a nih. Chuleiin chun chuong Pathien thutiemhai popo chu Pathien thutiem chu sukpuitling dingin Isu Krista hi a la hung nawk ngei ding a nih ti hi a point pakhatna ni sienla. A pahnina chun suol le Setan hrem le chatuona lal dingin Isu Krista a hung nawk ding a nih. Isu Krista chu rorel dingin a hung nawk ding a na, Mathai bung 16 chang 27 le a hma tieng le a hnung tieng khan ei tiem chun, mitin an thilthaw ang peia thung seng dingin Isu Krista hi a hung nawk ding a nih ti thu ei hmu a. Chun chu chu le inzul tho chun Johan bung 5, Chanchin Ṭha Johan bung 5-na khawm khan ei hmu bawk a nih. Mi thienghlim lawr, nakie khan ei hril ta, mi thienghlim lawr hi Isu Krista ringtu kohran, Pathien mohai hi Isu Krista a hung nawk phat le lakin ei um ding a nih a, van sum laikin lak ei ni ding a nih ti Bible-in a mi hril pek a. Chu mi thienghlimhai lak ei ni zo phat chun, Bible-in a mi hril dana chun khawvela inrinumna nasa tak el tlung a ta, chu rinumna nasa tak a tlung zoa chun, chatuon hremna chu misuolhai, Pathien ring nuom nawhai chu chatuon hremna an lut ding a nih ti a mi hril pek a. Ringtuhai chun, chu Isu Krista-in a mi thienghlimhai a hung lawrna rapture chu i thlirin ei nghak a nih tiin Tita zieka khan a mi hril pek bawk a nih. Setan chu hmelma Isu Krista-in cross-a a hne ta sa a nih ti ei Bible-a a mi hril a. Amiruokchu Bible bawkin a mi hril dana chun Setan hi khawvela, khawvel lal, thim thuneina chunga thuneitu le lal tiin a mi hril pek a. Isu Krista, Setan hi chuong anga lal ni sienla khawm, Isu Krista le chun khaikhin thei a ni nawh. Isu Krista ruok chu i lal tak a ni a, a hung phat chun, Isu Krista a hung phat chun, i Setan chunga rorel tang a ta. Thupuongsuok bung 11 chang 15 ei en lem chun, khawvel chu ama ram a ni zie le Isu Krista chun chatuonin khawvel pumpuia thil umhai popo chunga Isu Krista-in ro a rel ding a nih tiin ei Bible-in a mi hril pek a nih. A hung phat chun khawvela indik nawna thil a tam em em el, ram rorelna chunga dam, annawleh i sungkuo khawm ni sienla, sawrkar thilthaw dan le thil chi dang danga khawvela indik nawna tam tak a um a nih. Amiruokchu Isu Krista a hung phat ruok chun hnuoia hin indikna a famkim ta ding a nih. Indiknain rorel tang a ta, i mihriem le thilsiem popoin Pathien malsawmna chu a tharin ei dong ta ding a nih tiin ei Pathien thuin a mi hril pek a nih. Ram rorelna chungchang thua khawm ni sienla, khawvel pumpui ro a relna, indikna le felna hmangin Pathienin ro a rel ta ding a nih. Ram khat, state pakhat el zuk en sin inla, ei ram Manipur dam, state pakhat el roreltu pakhat hman, a ram mipuihai ta dinga an dik naw chun a sunga cheng rin a um em em el a nih. Mihriem ei inngei naw a, indona a suok a, inhrietthiemna nawna a suok a, nu le nau thlabarin an um a, mi tam tak sawisakin an um a, nuhmei suol luiin an um a, chuongchun mi pakhat rorelna indik nawna hman rama um pei am naw ni chu. Amiruokchu hi laia Isu Krista-in hnuoia suol Setan le chatuona lal dinga hung hun ruok a in chu, khawvela ei hmu thei indik nawna, annawleh inrem nawna ei tihai, inpawngnekna le mi hausahaiin mi pasie, sawrkar a hrat lemhaiin a hrat naw lemhai an hnengdenahai popo kha um ta naw nga ta. Isu Krista chun indikna famkimin hi khawvela hin ro a rel ta ding a nih ti hi a ropui em em el a nih. Chun a pahnina chun, a pathumna chun, a mihai a kuoma ṭhuoi dingin, ṭhuoi ding le sandam dingin a ti nawk a. Hi khawm hi a ropui a nih. Ringtuhai chun Isu hung nawkna hi ei nghakhla em em a nih. Ringtuhai hi beiseina neihai ei nih. Tirko Paula khawmin, mi tu khawmin hi dam sung ringawta beiseina neitu chu mi lungsiet um a nih a ti a. Ringtuhai hi khawvela hin, hi khawvel ela tawp ringna le beiseina neihai ei ni nawh. Hi khawvel khel tienga ringtuhai chu Isu Krista hung nawk phata lak ei nina ding beiseina neituhai ei nih. Chuleiin chun, Johan thawnkhatna bung 3 chang 2-na khan ei en chun, Pathien nauhai ei na, a ti a nih. Pathien nauhai, dittakhai, tuhin Pathien nauhai ei na, iengtin am ei um ding ti chu a la inlang hri naw a. Ama a hung inlang pha chun ama angin ei um ding a nih ti chu ei hriet. Dittakhai, Pathien nauhai ei na a ti hin, Pathien nauhai ei na a ti hin, hun la hung um dinga ropuina changtu ding a hnuoi chara a hril, ama ei la ang ding a nih. Chu huna chun Chu pha chun ama angin ei la um ding a nih ti kha a hrilfiena ding le a confirm-na dingin ei la chang ngei ngei ding a nih ti hi laia Johan ziektuin a hril tumnain, dittakhai, Pathien nauhai ei na tiin a hung hril ṭan a nih. Chuleiin chun hnuoi hi harsatna hmun a ni a, hnuoi hi suolna hmun a ni a, hnuoi hi thina hmun a ni a, hnuoi hi beidongna hmun a nih. Chuonghai popo a inthok chun mihriem a tu el khom, ringtu ṭha khom ni inla, ringtu ṭha naw khom ni inla, Kristien ni inla, Kristien sakhuo lo, sakhuo dang zuitu khom ni inla, in khata nu le pa le naupang ṭhalai, pitar putarhai chenin chu harsatna chu tu khomin ei pumpel naw nih. A pumpel thei khom ei um chuong naw nih, hnuoia um ei ni leiin. Chuleiin chun chu harsatna popo chu hi taka hin Johan ziektu hin a mi thienghlimhai ṭhuoi dinga le sandam dinga Isu Krista la hung nawk ding a nih ti hi hrilfiena dingin, dittakhai, Pathien nauhai in nih. Chu ropuina chu in la chang ding a nih, Pathien angin la ni ding a na, hnuoia in hriet thei harsatna, thina, beidongna, lungngaina, ṭam le harsatna, mihriemin in tuok theihai popo chu Isu Krista a hung phat chun lak ning in ta, Isu Krista angna nei in ta, chuong chu nangni a um ta naw ding a nih tiin thlamuong um takin Johan thawnkhatna bung 3 chang 2-na hin a mi hril pek a nih. Isu Krista in hnuoia a leng lai khan, a zuituhai le ama ringtuhai kuoma nikin nia chun kei thoa a la um ding thu voi tam tak a mi hril pek a. Mi thienghlim lawr hung um a ta, Isu chun a kohran a mo ringtuhai, hi khawvela ringtuhai chu ama kuoma ṭhuoi a ta. Ei tlawm lai, Korinth thawnkhatna bung 15 ei tiem chun Philippi bung 3 chang 21-na lem chun ropui deuin, hi hnuoi taksa, ei tlawm lai taksa hi ropuina taksa insukdanglamin a la keitho ding a ti a nih. Tirko Paula lem chun Korinth zinga khan, hi hmawn thei hin hmawn thei lo a la sil ding a na, hi thi thei hin thi thei nawna a la sil ding a na, chu huna chun hnena in thina a lem zo ta ding a nih ti. Ropui deuin mihriem ringtuhai hi, hi khawvela natna ei tuorhai po tirko Paula'n a hriet chieng em em a nih. Ka taksain hling a mi pek a ti, ama khomin nasa takin a tuor ve, a struggle ve a nih rongbawlna khom khan. Amiruokchu ringtuhai Isu Krista in a mi ṭhuoi phat a, sandam ei ni phat a ei ropuina ding a hril a chun, hi tlawm lai taksa, hmawn thei taksa hi taksa ropuia keithoin um a ta, hi hmawn thei hi hmawn thei loa siemin um a ta, hi thi thei hi thi thei loa siemin um tang a ta, chu huna chun hnena hla do en sam ding a nih ti a tih. Aw thina, i hnena chu khawlai am a um a, aw thina, i tuor chu khawlai am a um a ti thuziek hi a hung tlung ta ding a nih ti a nih. Chuleiin chun Isu Krista hung nawkna dinga thil ropui em em el chu a mihai a kuoma ṭhuoi a ta, khaw i hnuoia a thisena a min tlan el ni loin, hi taksa thi thei le hmawn thei, natna tuor thei le beidong thei hi lungngai ta lo ding, beidong ta lo ding, ṭam, phing ṭam dangcharna um ta lo dingin Isu Krista'n a famkimin a mi sandam ding a nih ti hi Isu Krista hung nawkna ding sana ropui em em el chu a nih. A tawpna taka dingin, a ropuina dingin Isu Krista hi a hung nawk ding a nih. Isu Krista hung hmasak khan eini misuolhai sandam dingin inngaitlawm takin a hung a nih ti ei hmu a. Mihai ditnawin a um a, mihai hmusitin a um a, mihai endongin a um a, sukrinumin a um a, chu el chu ni loin, misuol khom ni lo a dam hun sung, kum 30 le iengzam a dam ei hriet naw kha hun sunga khan, tu khom an suolpui hriet a um naw, ruk an ruk khom hriet a um naw. Amiruokchu misuol ni naw sienla khom, mihriemhai popo suolna phurtu a ni leiin, Isu Krista kha misuol thiin, cross-a muolpho takin an hemde a nih. Thlana inthokin a tho nawk a, thlana inthokin a tho nawk, a tho nawk a nih ti khom ei hmu a. Philippi bung 2 chang 10, 11-na khan ei en chun, mitin, hnuoia mihai, hnuoi hnuoia mihai khom ni sienla. Bible-in a hril chiengna dingin hnuoia mihai a ti lai dit tawk el naw. Hnuoi hnuoia mihai khom ni sienla, Isu Krista hmabula chun an ding ṭha thuoina ding le, Isu Krista chu Lal a nih tiin lei tinrengin an puongna dingin a ti a nih. Hnuoia hin, tu khomin Isu Krista dit nawtu hi tam tak an la um, ama mihai Judahai ngei khom a dit lo tam tak an la um. Hnuoia a leng lai khom khan tam tak a dit lo an la um. Isu Krista hung nawk chen khomin tam tak a dit lo la um ngei an tih. Amiruokchu Isu Krista chu ropuina popo neitu le inlalna popo neitu a ni leiin, mihriem hin an nuom le an nuom naw thu ni loin, Isu Krista ropuizie an mitin hmu tang an ta, Isu Krista hi Lal a nizie hre tang an ta, a ropuina chu mit tinin an la hmu hrim hrim ding a nih ti ei Bible-in chieng deuin a mi hril pek a nih. A hung hmasa huna khan tlawm takin hmusit umin, endongin hung um sienla khawm, a hung nawk huna ruok chun a ropuina popo le inlalna popo le Isu Krista hi a hung nawk ding a nih ti hi ei Pathien thuin a mi hril pek a nih. Chuleiin chun Isu Krista hi a hung nawk ding a na, chu a hung nawkna beiseia ringtuhai ei ni leiin, det takin Isu Krista chanchin ṭha chel ei ta, hma tieng ei fe pei ding a nih. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se.